Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale okondeka ndikulandireni lero pa 5 March chaka cha 2026. Lachinayi la sabata yachiwiri mu nyengo ya Lenti. Mawu athu oyamba achokera mu Yeremiya 17 ndime ya 5 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Charles Esau kuchokera ku Our Lady of the Poor Ngabo Parish mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo uthenga wathu wabwino uchokera mu Luka 16 ndime ya 19 mpaka 31. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku St. Paul's Mwanza Catholic Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Yeremiya. Chauta akunena kuti, tsoka kwa munthu odalira munthu mnzake, amene amagonera pa munthu mnzake kuti amthandize, pamene mtima wake wafulatira chauta. Woteroyo azakhala ngati chisamba m'chipululu, ndipo sazapeza zabwino. Azakhala m'chipululu mopanda madzi, m'dziko la mchere mmene anthu sangathe kukhalamo. Koma ndi wodala munthu wokhulupirira chauta, amene amagonera pa chautayo. Azakhala ngati mtengo wozalidwa mphepete mwa mtsinje, umene umatambalisa mizu yake m'mbali mwa madzi. Suopa kukamatentha, chifukwa masamba ake safota. Pa chaka chachilala sukuda nkhawa, ndipo suleka kubala zipatso. Mtima wa munthu ndi chinthu chonyenga kwambiri kupambana zinthu zonse. Kuyipa kwake nkosachizika, kodi ndani angathe kuwumvesa? Koma ine chauta ndimafufuza maganizo ndi kuuyesa mtimawo. Ndimamchitira munthu aliyense molingana ndi makhalidwe ake, ndiponso moyenerera ntchito zake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Za munthu wachuma ndi Lazaro. Panali munthu wina wachuma amene ankavala zovala za mtengo wapatali, ndipo ankasangalala ndi kudyerera masiku onse. Panalinso munthu wina dzina lake Lazaro, amene ankazagona pa khomo la munthu wachuma uja. Iyeyu anali ndi zilonda m'thupi lonse. Ankalakalaka kudya nyenyeswa zimene zikagwa pansi kuchokera pa tebulo la wachuma uja.
koma sipokhapo. Ngakhale agalu ankabwera kuzanyambita zilonda zake. Munthu wosauka uja adamwalira. Angelo nkumunyamula nakantula m'manja mwa Abrahamu. Munthu wachuma uja nayenso adamwalira nayikidwa m'manda. Pamene ankazunzika kumalo anthu akufa, wachuma uja adayang'ana kumwamba naona Abrahamu ali patali ndi Lazaro pambali pakepa. Pamenepo adanena mokweza mawu kuti, Atate Abrahamu, mundichitire chifundo. Tumani Lazaro avike nsonga ya chala chake m'madzi kuti adzadziziritseko lilime langa, pakuti ndikuzunzika koopsa m'moto muno. Koma Abrahamu adati, mwana wanga, kumbukira kuti udalandiriratu zokondweretsa udakali ndi moyo, pamene Lazaro adalandira zowawa. Koma tsopano iye akusangalala kuno pamene iwe ukuzunzika kwambiri. Ndipo pakati pa ife ndi inu pali chiphompho, kotero kuti wofuna kuchoka kuno kulowera kwanuko sangathe ayi. Chimodzimodzinso kuchoka kwanuko kuwolokera kuno. Apo wachuma uja adati, ndipoto ndikupempheni Atate, muntume Lazaro apite ku nyumba ya bambo wanga, kumeneko ndili ndi abale anga asanu, akawachenjeze kuopa kuti iwonso angabwere kumalo ano amazunzo. Koma Abrahamu adati, iwo ali ndi mabuku a Mose ndi a aneneri, amvere za mmenemo. Iwo ali ndi malamulo a Mose, amvere za mmenemo. Iye adati, hayi, Atate Abrahamu, koma wina atauka kwa akufa nkupita kwa iwo adzatembenuka mtima. Koma Abrahamu anamuwuza kuti, ngati iwo samvera Mose ndi aneneri, sangathekenso ngakhale wina auke kwa akufa. Mthenga wa Ambuye. Abale yanga okondeka, nkhani yathu ya lero ndi nkhani imene taimva, timaimva, koma kukoma kwa mawu a Mulungu amalankhula mosiyana kwa anthu osiyana pa nthawi yosiyana. Chimene mawuwo adanena kwa ine chaka chatha kapena dzulo, si chimene mawuwo anene kwa ine lero. Chifukwa cha mawu a Mulungu ali ngati, ananena kuti ali ngati mpeni wokuthwa ukundu, kuti samabuntha. Mawu omwewo kwawerenga ndikulandirapo uthenga wina, mawu omwewo kwawerenga ndikuzapezanso uthenga wina. Chifukwa Mulungu amalankhula mwa ife mosiyana. Choyambirira ndichi nkhani ya munthu wolemera. Ndi fanizotu, koma analipereka fanizo li munjira yoti aliyense athe kumaona ndi kumakhudzika nalo ngati zochitika ndithu. Akupereka chisa cha munthu wolemera, ndipo akunena za zovala zake. Ukakhala kuti iweyo ndi wovutikirapo, umavala kuti bora kuphimba thupiri, ndipo somalabadira kuti chimene wavalacho nchiti.
ukakhala ndiwe wotero ngakhale iweyo kukhala ndi wochi iliyonse wochi kungovala bola wochi ndizoonera nthawi kaya ndi foni yomweyi ukakhala iwe wovutikirapo umangofuna kuti china chimene chingatilumikize ndi wena ndiye mafika stage ina yapadera imene sumafuna kuvala chinthu chochipa kaya ndi wochi kutenga wochi kuyang'ana ndikuti wochi imeneyi akayichula zina lake iwe kunena kuti oye wochi yokayo banja la ujeni ikoza kudya lolemba mpaka na lolemba ndiwo zabwino koma iye imeneyo ndi chinthu chokuvala pa mkono nsapato umakagula nsapato zonenerera zija kuti pera iliyonse pano 800 kwacha 700 kwacha kufika kukagula sapato kuti kuvala sapatoyo phazi ndikuziwa kuti koma ndiye ndalowa mu sapato taye yomweyo ndikuti anthu chuma chikamalankhula ngakhale kukumana naye pansewu zovala zimalankhula iyeyo mene akuonekera zimalankhula akuti mkulu uyu amavala zovala zofewa ndipo ngati amavala zovala zofewa ndiye kuti pa tebulo pache chakudya chachi chinali chabwino ndiye akupereka extreme ya munthu wovutika kufuna kunena kuti chabwino akanati amutenge azimusiya ku boys quarters kwachi ndikuti tazikampatsani chakudya sikuti azidya zimene ndikudya azayi koma zokudya zimene mumapatsira agalu kuti azidya muzitengako zina muzimpatsa chifukwa zokudya za agalu ndi zaife nzofanana koma hayi akuti munthu ya amabwera pafupi kukwawa kuchokera uko kufika pafupi anthu aja kuti ukayang'ana osafuna kuwayang'ananso vuto namba 1 limene linali ndi m'bale wathu olemerayo ndi kusakhuzika ndi anthu osauka ngati sitikhuzika ndi anthu osauka ndiye kuti timakhuzika ndi anthu olemera okhaokha ndiye kuti anzathu aife ndi olemera okhaokha muzaone maliro a anthu otchuka olemekezeka apepesa ndi 1 million maliro a munthu wamba wakumudzi omwewo akafika akupepesa ndi 10,000 kwacha khani si imeneyo pamene awiriwa adafanana kukhala pa level imodzi ndi pa imfa mulungu abale yanga mulungu ndiwovuta kuti tingamulongosole bwanji nzeruzi kuchepa kuti uyu wa makobiri uyu wopanda ndalama onsewa uyu anamwalira uyu so anamwalira olemera yali anamwalira ndipo inu mukuziwa kuti ukati wamwalira siwe kanthu akati pachitika ngozi ndikuti iweyo kaya wafera pomwepo kaya wavulala siumakhala uli pa sofa ngali moto mene unaliwemo umatuluka mukapezeka uli panja uli pa ziswaswa imfa inawayika pa level limodzi komanso imfa yomweyo inawalekanisa kumene iwo amapita onse anamwalira koma kopita adasiyana abale yanga okondeka ngati pali chinthu chimene tonsefe ndipo sindikhulupira kuti alipo munthu amene angatera kuti ine ndiye ndikukonzekera kuti ndikakomane nazo zovutazo
kukakumana naye mwini wake wa kuwala, mwini wake wa mwezi ndi dzuwa, tikamati kutentha mwini wake wa kutentha, tikamati kuzizira mwini wake wa kuzizira. Kukhala pafupi ndiye pambanira kuti kumene kuti mukafikako. Ndipo nkhani ya transfiguration, nkhani ya papirija inene kutipatsa chikumbumtima kuti atafika pamalo patasintha, sakadachitira mwina koma kuyamba kubwebwetuka Petro. Andi akutipasa chithunzithunzi kuti mayina panalibe kutera kuti can you introduce yourself, kaziuzeni ndinu ndani. Kungoona ndikuti uyo ndi Mose, uyo ndi Eliya. Petro sanamuonepo pamoyo wawo wonse Eliya, Mose sanamuone, anangomva koma kungoona. Ukuti Mulungu sikuti kuzakhala introduction, akuti uyo olemera anamwalira, osauka anamwalira, adasiyana kokafika, ndiye malo ofikira wangosiyana. Ndipo palibe munthu amafuna kuti tiyeni tikakomane ndi wamkulu wa kampani, kufika asekretari ndikubweza kuti pepani simuonana nawo. Pochoka ndi mafuna kukumana ndi kaya ndi MP ndi minister, mafuna kukumana ndi amene amayang'anira kampani. Kufika ndikuza kuti abwererani simukumana nawo. Nchobaba ife tikamaza choka pansi pano nthawi ikazakwana, mosakayika kaya ndiposa chedwa kaya pa nthawi ikakwana tizafuna tikakumane naye. Ndipo iye uja amene ananena kuti iweyo lero ndine tikupita kwa Atate yanga, tufuna akatilandire. Chifukwa chaitu timavutika kulawira la Mulungu, kulawira la chisanu, ulendo ukapemphera, ncholinga choti tikakumane naye. Kuti kukafika kumwambako kokakondwerako pali ndi malamulo acho okafikira kumeneko. Maphunziro amene tingatenge mu nkhani imene yonseja ndi angati: ulemerero ndi kusauka. Ulemerero uziona anthu amene ali osauka. Anthu osauka amathandizidwa ndi anthu olemera. Ndipo ngati olemera sawathandiza osauka, osauka azakhala osauka mpaka kalekale. Anthu amene ali ochita bwino asaponye miyala anthu amene ali osauka. Nchifukwa chake dziko likapanga mabudget nthawi zonse liziyang'ana the poorest of the poor. Kumuyang'ana kuti kodi uyuyu mukampatsa leroli 126,000 imuthandiza bwa? Uyuyu mukampatsa 126,000 imuthandiza bwa? Pamene katundu ali wokwera. Asamafunike wipovota. Povota ndipo matabanga nafeso ife ndikupusa kwatuku akabwera nawo ndikupereka sopo kulandira ndi avotera omwewa. Choncho ngati panga bwanji ukakhala usauka ulibe tu ulindo ugandiza bwino. Olemera agandisira anthu osauka. Ati boma likamagwira ntchito zake pano ayang'ani ndimanyadira ndikapita kumalo kovuta kutere kuona pali chipatala. Anabwera kuzamanga kuno chipatala. Koma inu chikuthandiza dera lonse lino kutere nkuzapeza kuti hayi komweko kulika polisi. Kuti zofunikira zimene zimakhala ku town
lero zili pafupi ndi anthu amene ali kutali. Skulu anthu kumeneko ndiye kumene kumakhala vana. Kuti akamati kuti asukulu yathu ino tili ndi ana okwana 4,000. Ayi, tithokoze kuti olemera ali ndi udindo wothandiza anthu amene ali ovutika. Now, tikachita zonsezo ndi tiziyang'anira graph ija kumene olemera amafa ndi ulendo, osaukanso amafa ndi ulendo. Kuti aliyense akukonza kuti akafikire. Andi ichichi tikamachichita zimakhala zokhumudwitsa kuti kumapita kumakapemphera kandi kuchalichi kandi kunzikiti koti chifukwa chakuti ndifuna ndiyakondweresa amunanga, ndiyakondweresa akazanga, osakhala kuti ndifuna kukondweresa iye amene anandilenga. Ndiye tiyang'ane moyo wapansi pano waufupi. Na iwo wamasalimu ananeneratu kuti kwa iwo amene Mulungu wako ndera amafika 70 ndi kufika 80. Choncho amene afika 70 kumapita ku 80 ali muinjury time. Siti kunena atu kuti amene ali zaka 15 kapena ali zaka 2 sali muinjury time. Koma tifuna kunena kuti mwayi wokhalapo ati umene ndiye Mulungu amakupasa 70 years kuti mwina uchiteko bwino ukonze zimene umalephera kuzichita. Kuti moyo wapansi pano ndi waufupi koma kopitidwa ndi wopanda malire. Ndiye waufupi uwononge tsogolo lonse limene Mulungu adatikonzera. Abale yanga ndibwererenso paphiri pacha chifukwa nthawi zonse ndikamalingalira za pamene pacha ndimadziwa kuti akutipasa chithunzithunzi yakuti kodi paradizo kumene kuti kaona zabwino zotani. Kuti kuwala kokha kumene kuli pamenepo, kunyezimira kwa zinthu. Ino ndine amene takalowamo nyumba zochita bwino. Nyumba zochita bwino umakhala cheucheu, kuyang'ana mwamba, kuyang'ana zimene zili mmenemo, kuyang'ana mipando mmene ilili, kukupasa chokudya chochisadabwere iwe kuziwiratu kuti zimene ndidye pano si zinthu wambayi. Ndiye tikafike pamaso pa iye amene anatilenga kukakhala kokoma bwanji. Akamati lenti ndiye kuti kuona kupyola masauso. Kuona kupyola masauso, kuona zapatsogolo zazikulu. Nchifukwa chake nthawi imene timayenda njira ya mtanda timazungulira sichinayi kukonzekera kuti ine ndisakaphonyane naso. Muzaona akuluakulu ajambula mtanda, akuonesa kuti anthu apa TV ajambule, kuti aoneke kuti ananyamula. Chabwino asiyenda anyamule. Mukunyamula mtanda wathabwawu, koma mtanda mukuapasa mitanda yayikulu anthu anu kuti azivutika. Anthu akugona ndi njala, chintanda chachikulu cha njala, cha umphawi. Inu mukanyamula mtanda osemedwa uja atikuonesa kuti naneso ndimatenga mavuto a anthu. Mulungu akufuna tizikhuzidwa ndi anthu. Mulungu atithandize kwa ife olemera kuti tiganizire osauka. Ndipo anthu osauka aziziwa kuti tili ndi udindo ife ochita bwino kuwathandiza. Ndipo ngati siyathandiza azipanga demand. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.